Hih bangin ah hun hoih hun pha hong piakpiak Pasian tungah masa in ah lungdam mahmah ci hong gen nuam ing. Kicinna bangmah ka neih loh hangin ah, hih tengah nupi makaite leh nupi panin ah director sem hi mate. Sia Pau Buai in hong nek ngaih mahmah ahih tak ciangin hong pia in, kei zong homework nei dan khat a kinei in ah kha khat bang ka lung na kim mahmah. Thungetna tawh kiging to in ah, tuni in ah a Lai Siangtho mun ding le a thulu ding pen hong kipiasa hi maw, in ah kei kigin theih bangin ah hong kiging in ah, Topa in ah i vekpi in ah hong hopih dingin zong lamen ing. Peter masa a lian 3, mate. Peter masa a lian 3, kei hong kipia pen 3 panin ah 5 hi in ah, hong simkhia nuam pah ing. Peter masa a lian 3, a neu 3 panin ah 5. Na hoih nading un puatham kizepna ahi sambawlna, kham le suang manpha tawh kizepna, puan hoih nono silhnate na bulphuh kei unla, Pasian muhna ah a manpha mahmah ahi lungsim buakzia, a tul thei lo sunglam hoihna na bulphuh zaw un. A beisa hunah Pasian muangin thu um numeite in a pasalte uh thu mangin, tua bang danin a hoih dingun a kibawl uh hi. A gukna hong sim suang ning. Sarah zong tua bang mahin a cihnopna hi dia. Amau tu le e khen mawk un. Tua bang mahin gamta a, a pasal Abraham thu mangin Topa aw a ci hi. Note zong a hoihin gamta in bangmah launa nei loin na om nak uh leh, tu-in Sarah tanute na hi ta uh hi, ci. I simkhiat Pasian kammal Topa'n mimal kim a ding thupha hong piaksak ta hen. In ah, a kizom in ah, tua tawh kizom tawn in ah kong sim nop khat om lai in ah. Titu Lai Siangtho a lian 2 a neu 3 panin a 5 maw. Titus 2:3 panin a 5. Hong simkhia ning. Tua mah bangin mite in Pasian thu a gensiat khak loh nadingun numei khanghamte zong a gamtat a khuahek uh a zahtakhuai ahih nadingin, mi gensiate ahih loh nading, zu nekna a kiphamawhte ahih loh nading, thuhoih thupha hilhin amaute sangin a nauzaw nupite in a pasalte uh le a tate uh a it nading uh a hilh ding, thu ngaihsut theihna, a gamtat siangtho, inn nasep a kizen, a migi le a pasalte uh thu a mang theih nading ahih nadingun na na gen un, ci. In ah, tuni in ah kong thugen dan ding tawmcik khat a masa in ah, hih Lai Siangtho Peter le mate Titu a ki-at laitakin ah, amau bangci bangin ah, bang thu bang la teng tuakin ah, hih bangin ah Peter le Titu in ah Lai Siangtho na na gelh uh hiam cih khat tawmcik khat en suk ni in ah. Tua khit ciangin ah, i Lai Siangtho pen ei i culture tawh a kigelh hi lo ahih manin ah, tua a kigelh lai in ah a culture uh hi Greco-Roman ci in ah mate, Greek le Roma-te i kizopna sungah numeite bangci banga kimu a, numeite pasalte tungah koici banga kinga ding mate, submit a cih ciang a thu mang ci-in mate, ei Lai Siangtho sungah bangci banga thumang numeite amau i culture in ah, amau ngeina in thupi na na sa hiam cih en suk ni. Tua khit ciang a nihna ah, ka lungsim sungah hih tawh kisai ka etsuk tak ciangin ah, pasalte thu mang ziau cih bang pen hamsa mahmah mate, hamsa ka cih tak ciangin ah, i pasalte khong hong lungkimsak mahmah ding, i duh i deih teng pia ding. Tua bang hi leh pen numeite pen zawlnop thumang ci ni. Ahi zongin ah Lai Siangtho in hih pen thupiakna khat in ah nei in ah, na pasalte un ah nong lungkimsak ciang bekin ah a thu na mang ding uh hi cih hi zaw lo in ah mate, bang dan zia in ah amau thu bang ciang dong amau thu man ding kilawm cihte en suk nuam hang. Tua tawh kisai in i etsuk nadingin ah, 16 yasu in ah Puritanism ci in ah, tua Hih, ina Puritanism ci ina mate, England le New England ci mawk ina, tua kikal ina pawlpi kizopna sungah mate, pawlpi nunzia pen thanghuaina mun tampi om ahih manin ah, limtak ina Lai Siangtho bulphuh in kalsuan kik ni ci a, a kiphuan kia word a khat. Den ina ei Kawlgam dictionary ka et a le Puritanism pen Puritan Khariyan word a ci ziau in maw, a teisen bangmah gen kei ina, tua le Pietism ci ina, Puritanism pen 16 ရာစု le Pietism pen 17 ရာစု, tuate ina kha lam nuntakna bulphuh a mate, koici banga nuntak khiatna nei ding ci banga word a, a phuankhiate ina numei, godly women a ci ciang ina, Pasian zia tawh kituak a nungta numeite koici bang ina nungta ding ci amau i muhna en sung lo. Mang tawh kiciang ina thumna ah, ei leitung pianzia tawh kisai ina feminism ci ina, feminism i cih ciang ina, 1848 kum ina, amau numeite ina US gam ah maw, New York ah numeite ina thu nei kisa lo, nasepna ah amau pasal tawh kikim a thaman ngah lo. Tua hi ciang a kikim lohna tampi tak pasal tawh a om tak ciang ina amau le amau ina sanda piahna hong nei ina amau phoihsi khat hong phuankhia uh ci ni maw, tua pen feminism kici. Tuate ina numei tawh kisai in koici banga mukhia hiam, bang hang tua tawmcik khat en nuam i hiam cih leh, ei pen Christian a tai, Khariyan a tai wai a mate, kikhangkhia ina a pualam mite in koici banga numeite mu ci dan en tel lo khol lo maw. Tua i tel nading tawmcik khat tua zong en sung nuam hang. A lina hi leh Peter le Titu ina amau Lai Siangtho gelhna sungah mate, sunglam hoihna bulphuh numei i cih pen bangci dante hi ding hiam ci ina a genkhiatna. Tua bang ina lina etsuk ding ina deih hang. Ina a masa ina dena i genna mate, Greek le Greco-Roman te ina amau hih bang ina numei, numei i cih ciang tuni ken na ngaihsun kei ina numei a cih ciang ina hih nungak note zong pa ding a, ta numeite zong pa ding a ci dan ngaihsun e maw. A la sa zai takin cei cin ngaihsun ina. Hih zong ina hih Peter le Titu i laikhakna sungah pen hih nungak nonote, numei nonote genna na na hi lo ina, nupi pasal neisate mate, tuate ina, Pasian sungah koici banga nungta ding, i pasalte tawh kizopna, khuasung, khuamite tawh kizopna mate, koici bang nungta ding cih a genna na na hi zaw ahih manin ah, tuni a i gen dingte khempeuh pen numeite i cihna sungah mate, nungak no pasal nei nai lote le naupang numeite pa hi zaw lo ina, nupite a dik a bulphuh hi zaw ni maw. Greek te hun lai ina amau pen hih amau i lumu i a taingwai himhim pen pasal i ukna hi ci ahi ve. Pasal ina inn sungah thu nei, naingan i, bata i, lumu i, tuate ah pasal bekbek in thu nei ina up hi ci. Tua ahih manin ah amau pasal pen innkuan i lutang mate, tua pen Lai Siangtho tawh kituak lai, innkuan lutang ina na na mu uh hi. Pasal ina a zi a tate tung le nasem nautangte tungah thu nakpi takin a nei hi ci. Tua hi leh amau i ngeina ah numei pen bang, zi pen koici bangin a mu uh hiam cih leh, numei ahih leh pen a pasal i ukna nuai a om ding ci. A pasal in a veilam pai o cih leh pai ding, taklam pai o cih leh pai ding. A pasal i biakna zui ding, a pasal in thupi a sakte thupi sa ding, a pasal pen mi zahtak huai khat ahih leh tua zahtak huaina tawh kituak ina a zi zong nungta ding cihte amau na na nei uh hi. Tua pen patriarchal household structure ci ina maw. Ina hih Greco-Roman te culture nuai ah a nihna i et ding khat ah, numei khat pen pasal na neih ciangin ah bangci bangin ah lamen uh hiam cih leh, a pasal tungah a masa in ah, tisa nei ding mate, phau pian lo ding, numei hoih, ahih kei leh zi hoih i cih pen a innsung le a tate limtak kemsiam ding hi ci. Tua khit ciangin ah mipi i muhna ah, mipi i attention, mipi i seihuansa luat dia om lo ding hi ci. A thumna ah, A pasal i biakna, sum le pai ahi zongin ah, social life ci-in ama lungmu i a pasal thupi sak khempeuh thupi sak ding hi ci. Greek te, Greek le Roman te culture leuleu ah biakpiakna tawh kisai koici bangin ah mu hiam cih leh, gentehna in ah a pasal pen thu um mi hi lo dingin ah, a zi pen thu um mi hi dingin ah, a zi in ama biakna bek zui nuam tenten in a pasal a a zuihsak nop kei a leh, tua pen amaute a upadi a ya in ah, a zi yu paing khuen om hi ci maw. Tua khit ciangin ah a lina leuleu, amau culture leuleu ah pen numei pen koici bangin ah kimu hiam cih leh, numei in ah limited independence nei hi ci. Numei i cih in ah amah numei i suahtakna pen kikantat mahmah hi ci maw. In ah pasal nei ahih manin ah ama i suahtakna pen a pasal i khut sungah a om kiukiau dan a amau na na mu uh hi. Ama i legal authority, ama i hih thuneih theihna, mate, thu khat la khat tuak leh, zum kong mang kong tung leh, amah pen kua bek in ah support pia thei hiam cih leh, a pasal le a pasal tawh a kizomte bek in ah amah pen support pia thei hi ci. Tua ahih manin ah amau i culture pen numei pen a pasal i ukna nuai ah om ding a cih tak ciangin ah personal mate, khat le khat kisetsanna ciang bek hi lo in ah, hih pen upadi thuzuina le civic duty hi ci. Mate, civic duty cih ciangin ah citizen ngahsate bang hi leh i civic duty khat ah pen bang a hia leh, hua court ah thukhenna om ciangah va kah ding cih khong lai ngah hi veng maw. Tua pen civic duty ahi maw. Tua ciang thuman thutak gen ding cih ahi zongin ah, tua khit ciangin ah, gam mi hoih hi ding i cihte pen civic duty kici mate. In ah, tua khit ciangin ah mipi tawh kizopna le hih private, ei le ei a ding nuntakna ah Greek le Roman ten ah numei pen bangci mu uh hiam cih leh, innsung naupangte tawh kizopna le innsung khempeuh a dingin ah mate nasem a nei bang uh hi leh, tua a nasem silbawl teng tawh kituah kikholhna cihte ciangah amau i culture in ah pen a numeite bek huam hi ci. Ahi zongin ah pasal ahih leh naingan yi, tua khit ciangin ah taya upadi yi le tua denai ci mate, naingan yi, bata yi, lumu yi te a vekpi in ah tangzai takin ah kihel uh hi ci. Numei hoih khat hi ci-in ah a phat uh ciangin amau bangci mu uh hiam cih leh, numei thupi le thumanga mute uh pen a kamtawm, limtak a kithawi sitsette, tua khit ciang pasal tungah thuman citakte cih bangin ah mu uh hi ci. Tua ahih leh hih Greek le Roma te i culture tawh kizui in ah tua i simkhiat hih Peter masa a lian 3 a neu 1 panin ah 6 mate, 3 panin ah 6. A hiang a kizom suak pen 1 panin ah 6 dan in ah den ciang en to ni in maw. Tua tengah bang dan in ah kimu thei hiam cih leh, hih Greek te hun sung lai-a lai kigelh khat ahi hangin ah, tu hun ah eite a dingin ah bang kisinkhia thei ding hiam cih leh, pasal ukna mang i cih tak ciangin ah, a thulu kipia pen sunglam hoihna bulphuh hi in ah, sunglam hoihna pen hih ci bangah pokhia lela pah lo mate. In ah a puatham panin ah a kimu theite lakah sunglam, hih nu hih pa pen a lungsim hoih ei cih pen bang pan kimukhia hiam cih a nuntakna pan kimukhia hi ve maw. Tua mah bang Peter in ah tua a kilangkhia, a kimukhia nuntakna, tuate a na etna sungah eite dingin i sin theih dingin ah bang hiam cih leh, numei in ah pasal thu le ukna manna tungtawn panin ah pasal in ah zi zawhthawh ding cihna hi zaw lo in ah, a zi i khamitna, ama nuntak zia hangin ah a pasal bang thu um lo ahih leh mate, a pasal in ah thu upna, Jesu muhna nei ding hi ci. Tua ahih manin ah eite a dingin ah a puatham bek hi lo in ah, i mel hoihna ahi zongin ah, i gamtat hoihna ahi zongin mate, limtaka i kithawina, a namtui dia i kithawina ahi zongin ah, a hoih a siangtho dia i kithawina, hih a puathamnate khempeuh pen hong kikhawm khat peuh in ah, nu hoih mah a sia mate, tuni-in a nik tente a tam mante hi mate, Mizo gam pan na vaikhakte hi a cihte bawl i sei wen sa masa ding hi lo in ah, Ei hang, ei limtaka i kithawina khat hangin ah mi khatpeuh in Pasian a muh lawhna hi ding, Jesu a thei lawhna hi ding. Tua pen Peter i deihna hi ci. Tuni in ah gen nuam hi hang. A nihna leuleu i etsuk ding ka deih a, dena ka gen hi, 16 yasu in ah Puritanism le yasu 17 in ah Pietism, tuaten numei bangci mu uh hiam cih tawmcik khat en suk nuam hang ei maw. In ah hih Puritan a cih pen Lai Siangtho sangkahten tampi tak zong za kha ngei ni, i sinsin zong hi in cin maw. In ah tuaten ah hih Peter masa a lian 3 a neu 1 panin ah 6 a diak den bangci bangin ah na na mu hiam cih leh, a sunglam hoihna bulphuh, i bulphuh theih nadingin ah i lahkhiat ahi pasal tungah kingak zawhna, pasal tungah pasal thu manna cihte bangci bangin ah amau na na mukhia uh hiam cih leh, tua bangin ah pasal tungah na muan ngamna, na kingak ngamna pen Pasian in a tua ci bangmah dia a bawl uh hi ci-in ah mu hi ci. Tua khit ciangin ah Puritan te i a lai-an minthang mahmah khat ahi Richard Baxter a ci mate, tua pan ah bangci hiam cih leh, numei zi i cih in ah pen a pasal in ah a siangtho ah a nuntak theih nadingin ah a huhnu hi ci maw. Helper in holiness ci. Numei mawkmawk, siangtho nuntak mawkmawk, amah le amah dingin ah nungta mawkmawk, khami mawkmawk cih dan hi lo in ah, a pasal in ah siangtho nuntakna a tun theih nadingin ah a zi in ah huh hi ci. Tua pen Baxter i amah i definition piakna maw. In ah tua khit ciangin ah sunglam hoihna le a pualam kipuahkhiatna, a kimukhia kipuahnate tawh kisai in ah Peter masa lian 3 a neu 3 panin ah 4na sungah i muhkhiat tuate pen Puritanism ten ah amau bangci bang mukhia uh hiam cih leh, puansilh nikten pen numei ahih leh limtaka silh ding hi ci. Gamtat hi leh limtakin ah gamta ding hi ci. A diakdiakin ah a pualam kipuahna hi jewelry mate. I tua i suai khi, ei pau hi leh suai khi suai tau maw. I suai khi suai taute, i bilbate, i zungbuhte mate. Tuate pen thupi in ah neih masak ding hi lo in ah tha zong pia lo uh hi ci. A diakdiakin ah hih Lai Siangtho mun ah a neu 5 le 6na kua etteh dingin ah na na pia hiam cih leh Sarah mate. Sarah pen amau bangci hiam cih leh ideal Puritan wife hi ci ei ve. Puritan te i etteh mahmah numei khat hi ci-in ah na na ciamteh uh in ah, Sarah i nuntakna et uh tak ciangin ah zahtakhuai thuman, tua khit ciangin ah hangsan mahmah hi ci-in ah ciamteh uh hi. Tua i tak ciangin ah Puritanism sungah a nungta numeite pen amau Daughters of Sarah, ahih kei leh Puritan numei hoihte ci-in ah na na ciamteh uh hi. Tua khit ciangin ah ei Khristian nuntakna sungah i a tamai theih huai mahmah khat ah, tua Pietism te leuleu tak ciangin ah 17 yasu hi in ah, amau i khiatna sungah bang kimukhia hiam cih leh, submission, pasal tungah ki-apna, kingakna pen thupi sa ahi zongin ah, tampi takin ah thubulphuhpi in ah nei lo in ah, social order nono khat hi ci-in ah ngaihsun lel uh hi ci. Social order i cih tak ciangin ah pasal i neih leh i pasal pen en i zahtak ding, tua pen ei i mawhpuak ahi ve maw. In ah mi khat i pasal pen en i va zahtak ding ve, ei tavuan hi masa lo mate. Ahi hangin ah nang pasal pen nang zahtak ding, ken kei pasal pen ken zahtak ding, ka pasal ukna mang ding cih pen amau social order khat hi ci-in ah na na zang, na na sang uh hi. In tua khit ciang Pietism movement leuleu te in ah numei pen bangci mu hiam cih leh, missionary te uh hi ci mate. A diakdiakin ah en tun i pite zong, i pute zong, i nu i pate thu-um mi na na hi uh ahih tak ciangin ah a lulua i pen thu-um mi dan a kingaihsun hi ve maw. Gentehna in ah kingaihsun leng, nang le kei pen dawi biakna panin ah khangkhia hi kei leh Buddhism khawng panin ah khangkhia bang kingaihsun leng, bang thu bang la teng hong kigen tak ciangin ah Jesu thu i om tam mate. Ka telkhial kei a leh i vekpi in ah za ah 90 ya khai nong bang bel Khristian panin ah, innkuan panin ah khangkhia i tak ciang en bel Ngeina dan khat a ngaihsun hi ve maw? Lai Siangtho sim ding, pasalte thuman ding ahi zongin ah, Pasian deihna bang nuntak ding cih pen en i ngeina dan khat a ngaihsun. In ah missionary a kituan ngei lo ci ni maw? In ah, nungai in ah, numing in ah, numingte lungdam ko ni a ka lungsim ong sukha mahmah, a dang tampite lakah ci ni. A bang om hiam cih leh amah pen, a taten bang ci a, amah pen innkuan sungah khamangthang a man hi ci a ve maw? Numeite pen hih pietism ten khamangthang man dingte, missionary dingte hi ci-in ah mu hi ci. Tua khit ciangin ah a dang tampi tak a kibang om in ah, Sarah leuleu tak ciangin ah Puritanism ten ah Puritan, ideal Puritan women a mu ahi ve maw? Ahi zongin ah hih pietism leuleu ten a pen Sarah pen bangci mu hiam cih leh, amah pen role model hi kei. Role model cih ciangin ah i etteh luat ding a maw, a pihso, a kicing numei hi kei, ahi zongin ah Pasian a um le a muang, nakpi takin ah Pasian tawh tonkhawm numei khat a et lel ding hi ci-in ah sang uh hi ci. In ah hih teng bang hangin ah hong gen deudau suk ka hiam cih leh, ei i culture lopi khat tawh a ki-at Lai Siangtho i sim tak ciangin ah khat veivei a diakdiak in ah ei Zomi culture tawh i tuat ciangin ah a san hak thu khawng zong om ahi ve maw? Gentehna in ah i pasal pen a gamtat hoih mahmah ding, min zong zahtaksak mahmah ding, zu le sa khawng ne se lo ding, sum tampipi thalawh zo ding mate. Ahih kei leh innkuan sung hong vang zo ding, hong van zo ding, makaih zo ding ci-in ah tampi tak gualsuk in ah hi ding in ah, pasal hoih i cih pen hi dan, hi dan hi, tua ahih man ka pasal ka mang ding hi ci leh bang pai ahi ve maw? Ahi zongin ah ei i culture le ei i nuntakna ah leitungah tua bangin ah a kicing a pihso kei pasal cih bang om lo mate. Lai Siangtho sungah zong thanemna tawh a kidim thu um mi tampi tak mah na na om mate. Amau thanemna mun ciat mah na na om in ah, hihte tungtawn panin ah eite in ah i nuntakna ah hih bangin ah i sung lam panin a hoihna a phulkhiat theih nadingin ah mate. A masa in ah hih a pualam gamtatnate thupi ngaihsun masa lo in ah i sung lam mi pen i puah phat loh a phamawh thu hi ci a thakin ah kitelsak nuam hi hang. In ah tua khit ciangin ah a thumna den a kong gen ahi feminism ci-in ah numeite movement pi khat mate, 1828 kum in ah feminism pen New York panin ah kiphuankhia in ah numei 300 bang kimukhawm in ah amau numeite zong thu le la nong saisak ding uh hi. Ko zong pen pasalte tawh sum thalawhna ah thaman a kibang nong piak uh kul ding hi ci-in ah nakpi taka ei teng a ding a amau na na sandan na na pia uh ahi ve. In tua movement pen feminism movement na na kici pah in ah, hih numei kipawlna pen Lai Siangtho tawh kituak masa cihna hi lo maw? Ahi zongin ah tua Lai Siangtho sang khawng i kah ciangin ah theologian nam tuamtuam kisim ci ni mate. Tua tengah feminism movement khat zong, numeite movement pi khat zong pen nakpi taka bata yat khat ah a kisim ahi ve. Tua tawh bang thesis tampipi a at om maw? In ah ken pen a feminism a pi kei hi keng in ah amau i numei cih khat, numei khat a muhna uh le innkuan sungah numei thuneihna, khua sungah numei thuneihna le gam khat sungah numei thuneihna, tuate etteh huai tawmcik khat ah khat tam maw cih leh Peter i thuhilhna tungtawn panin ah bangteng kituak a bangteng lakkhiat kul hiam cih khat tawmcik khat en suk nuam hang. Numei pen feminism ten ah bangci bangin ah mu hiam cih leh pasal tawh ama tambu pen kikim sitset hi ci maw? Ama i Pasian i koihtan, a Manglai hi leh ama dignity mate, Pasian i a ciaptehna, hih nu hih pha man hih zah nei hi ci-a a ciaptehna, a value le a rights ama khuin hi zong kikim sitset hi ci-in ah mu uh hi. Amau i Lai Siangtho bulphuh deuhdeuh pen Piancilna a lian 1 a neu 27. Mihing pen Pasian in ah ama lim le mel in ah bawl hi cih pen amau i bulphuh deuhdeuh maw, Lai Siangthote lakah khat hi. In ah hih amau movement sungah amau numei i cih pen suahtakna, full freedom, Nungdeuh in ah, Facebook maw bang maw khat ah, ei mite lakah na min a kiminthangsak thei om, khat om hi lo hia mate. Lot, lot, lat, lat a ci khat. A thei om hia? A context khong bang hang tua nun tua thu gen a ci a thei om hia le? Amah pen numei khat a piang ahih cianga, bang hia, pasal a neih cianga, nungak lai zong la inn sung pan nu le pa in a uk maw, sikan tawh khangkhia, lot lat kisa lo. Pasal a neih ciang pasal in uk, lot lat kisa lo. Tua cianga gamdang tung, gamdang tun tak cianga, i gam bel a nuam, freeland dan ahi hangin ah, amah thukhun tampi in hong huam ahi ve maw. I gamtat khial a le i social sia ding cia kipan mate. I leibat khat pongman a i piak zawh kei le i credit sia ding ci nengte a kipan. Thu tampi takin ah hong uk ci ni maw. Tua ahih cianga amah pen lot lat kisa lo, tua ahih ciang lot, lot, lat, lat cia Facebook ah thu a gen pen ka lungsim bang sukha peuhmah ahi ve. In ah full freedom numei i cih pen, amah freedom suahtakna a vekpi a pia ding cih teh, na lungsim sungah man na sak khat pen suak taktak a gen ngam ding. Khial na sak khat pen suak taktak a gen ngam ding. Cihte pen amau full freedom rights ci dan a, amau a khuin hi dan a na na ngaihsun uh hi. A diakdiakin ah numei pen inn sung na bek a sem ding hi lo in ah, a pualam ah zong ama i pilna siamna tawh kizui in ah a semkhia ding hi ci-in ah nakpi takin amau na na len uh hi. Lai Siangtho sungah Efesa lian 5 a neu 22 panin 24na sungah zite a ding thupiakna sungah bang na na ci hiam cih leh, na pasal pen support in ci mate, huh ding, support ding. Tua le respect, zahtak ding ci mate. In ah, thu dang tampi tak om kei in ah, tua sangin ah ama i definition a thuk zaw piak ding zong om kei mate. Support ding, zahtak ding. Tua hi level, pasalte in ei zite pen mat zah hong pia hi lel ahi ve maw. No bel mat zah na ngah tam thei keng, kei bel mat zah ka ngah tam ka tun ciang na kidong lung in ah maw. In ah, i pasalte i support le i support zawhna tantan amau zong gualzawhna ngah. Tua khit ciangin ah midangte in ah i pasal a zahtak ding i lamet a i om sangin ah, a ei mahmah in ah ei pasal pen zahtak bawl lehang, tua pan mi in i pasal hong zahtaksak. Halleluiah. A lehlam ci hi lo, i inn pan a i pasal tawng ziahziah, ko ziahziah in ah, milak a mi in hong zahtaksak kei lel a ei tangtel sihtan bang heh lua ci dan mate. Tua pen Lai Siangtho tawh kituak lo. Ei mahmah in ah ei pasal zahtak ding. Halleluiah, nupite. Amen. Tua khit ciangin ah hih feminism te i in ah thuneihna le makaihna tawh kisai in ah numeite pen hih pasalte makaih dan a makaih thei hi a ci ngiat uh hi. Tua tawh kisai in ah Lai Siangtho sung in ah bang na na ci hiam cih leh, a diakdiakin ah numei naingan hi a sem numei zong Lai Siangtho sungah na na om ahi ve maw. Gentehna Deborah te khawng mate. Deborah, tua khit ciangin ah, Sawltakte tangthu mate. Sawltakte tangthu lian 18na sungah Priscilla i cih te khawng, pawlpi sungah amau pawlpi kitangsap khempeuh a van ziahziah uh ahi ve. Evangelist no khat uh ahi ve amau. Tua khit ciangin ah lam khat leuleu panin ah makaih i cih pen pasalte bek i makaih ding hi ci-a Lai Siangtho mun tuamtuam a zang a, a na khatte in ah Timote masa lian 2 a neu 12 cihte i zongin ah, Korintu masa lian 11 a neu 3 cihte zangin ah amau kigawi kei uh ahi ve maw. Numei zong pastor sem thei, pasal bek ding hi lo ci-a. Numei bek, pasal bek deacon ding hi lo mate, upa ding hi lo. Numei zong deaconess om thei hi ci nengte a kipanin nakpi takin ah power struggle ci ni maw, tua bangin ah na na om in ah. Ei a ding bel tua level kitung khol lo i te, ei a dingin ah buaihuai luana tampi kei bang mu keng. Tua khit ciangin ah numeite pen feminism ten bangci mu hiam cih leh economically independent ci. A cihnopna uh ah nang i muk sanza ciang ding, na nikten puansilh ciang ding, na meikat leinat ciang ding pen na pasal tungah kingah lo ding cihna hi ei maw. In ah nang kitangsap nam le nang thalawh thei ding. Tua pen economically independent, independency kici maw. Lai Siangtho sung tawh a kituah na kiukiauna khat a pen Paunak a lian 31 sunga mate, a neu 1 panin ah i etsuk tak ciangin ah, tua numeinu, Paunak sung numeinu in ah, amah pen nasep hanciam in ah summet bawl thei hi ci lai maw. Tua khit ciang a innkuan sungah puanlum a kisap hun in ah puanlum guan zo hi ci. A pasal pen khua sungah khua uk makai khat in ah pa ahih manin ah, a pasal i vang tang in ah, aman a pasal pen nakpi takin ah tampum uh support pia zo hi, pia hi ci ei ve maw. In ah ei nuntakna tawh hih ci kiteh pahpah leng mate, koi munah kei kitangsamna nei a, koi munah kei tawmcik khat a mat ki deuh mate. Aw, ken tuate zong ka hih hih sa hi e ci hiam ci. Ei le ei i kigen kikalkal ei le no le no na na kisit un ma maw. Tua khit ciangin ah pasal le numei pen i kiten tak ciangin ah, Lai Siangtho sung in ah numei pen pasal a, pasal pen numei a ci ei maw, kinei tuaktuak ci ni. In ah, ahi zongin ah hih feminism te in ah amau numei i hihna, numei i pumpi pen pasal bek in ah len thei lo hi, pasal bek in ah tua numei pumpi tungah ukna nei thei lo hi. Tua numei in ah ama pumpi ahih manin ah, ama pumpi a deihna bangin ah uk thei in ah, ama pumpi a deihna bangin ah zang thei hi ci in ah amau sang uh hi ci. Lai Siangtho i hilhna ah Korintu masa a lian 6 a neu 19 pan 20na sung bang na na ci hiam cih leh, na pumpi pen Kha Siangtho tenna biakinn hi ci. Halleluiah. Kha Siangtho tenna biakinn i cih tak ciangin ah, biakinn pen amah a siangtho ding kisam mate, siangtho ding cih teh inner beauty hi pai maw, sunglam hoihna. Dena i cihna bangin ah sunglam hoihna pen nipi ni khat i kikhop ciangin ah a piang pah hi lo in ah, a sungah tampi tak mate, a thuap a thuap in ah kikhelna, transformation, tua khit ciangin ah mate, repentance, nang le nang ngiat in ah mawhna pan kisik in ah Jesu tawh kisun nuam ngiat, tua bangin ah a thatthat in ah Jesu tawh kisut theih nading na kalsuan khiat theihna om tak ciangin ah tua sunglam hoihna hong piangkhia thei pan hi ci tuni in ah zong a thakin ah kigenkhia nuam hi hang. In ah a dangdangte, den ciangin ah a hun tawh kizui toto in ah a gen to suaksuak ni in ah maw. In ah tua hi leh numei in ah pasal thu mang i cih leh bang ciang dong mang ding hiam ci. Den in ah i phawk den ding ka deih khat a bang hiam cih leh, tua hilhcianna sungah tampi tak limtakin ah na na gen in ah, "Be subject only to your own husband," ci ngiat hi maw, "not to others' husbands." Na pasal tungah, na pasal tungah na thumanna pen na pasal tungah bek ding hi ding hi ci maw. Ei culture sungah tua pen tawmcik khat zat ding a kisam khat kei bang tawmcik khat mu ing, bang hang hiam cih leh, numei pen gentehna in ah mo thak ahih kei leh pasal nei mi innkuan thak sung khat ah va lut cih bang, mate sanggam u le nau thak sungah kilut ahi ve maw. Tua hun tak ciangin ah ei mite pen bangci, ki-it lua, kideihsak lua, kilainat lua, ei ciangah i sanggam i mote khat pen deihsakna tawh deih phatak a va kiho ziau thei ve maw. Tua pen amau la na na sa giugiau ci dah. In ah a pasal zo a sak phat kei leh a teekte in ah a pasal na huau ziau in ah, tua khit ciangah a pasal in ah a zi theng kik ci dan mate. Tampi tak ka muhna, kei tungah bek kei maw, kei tua bang puang ngei kei ngei Pasian hehpihna tawh. In ah tua bang culture dan i mindset ngiat pen toi lua ci ni maw. In ah ei innkuan sung khat ah a thak khat hong lut tak ciangin ah ka innkuan hi ei ci a, tan tua setsan kul mate, i welcome kul. Tun ei bang hi leh pawlpi neu i tak ciangah ei numeite i tavuan bang, ei pen missionary, halleluiah. Tuni ko thugen tampi tak om in ci, tuate lakah bangmah na ciapteh thei kei leh kei missionary hing ci a i ciapteh thei ding tua nakpi in ah thupi sa ing maw. In ah nung in ah zong thungetna tampi kong kihel zawh loh hangin ah kong kihel khak ciangin ah ka gen ka lungsim sung khalam khat hi bang hiam cih leh, Tuhun tak ciangin ah pawlpi khantoh ding kithupi sa mate. I makai teng picin ding ahi zongin ah, ei a nungzuite i picin ding ahi zongin ah, tampi tak deihsakna tawh i kipulak le i kigen tampi tak om in ah, tua pen i leitung khat le khat i ki-itna le i khantoh nopna tawh kigensakna ci ni maw. In ah mimal sungah i puak ding khat ka deih vinven khat hiam, in bang hiam cih leh, kei pen missionary hi ing ci. I lungsim tawngah i ciapteh ngiat ding. Pasian in ah bang hangin ah kei khelkhel pen Tedim Lawibual panin ah lei khu khawng a leng ziazia mate. Ka tei a si nangawn limtak a kikhen lo. Khuanawl khat panin ah bang hang kei US zong puak teutau ai tam ci khat veve ngaihsun kai ve. Mihing ngaihsutna tawh hi le bel, aw, kei tua hanciam kai cia, tua ci kai cia nga, kei tua ci kai cia nga ci na. A hang pen tampi piak ding mai ve maw. Ahi zongin ah Topa in ah bang khelkhel hangin ah ei teng US khawng hong puak hiam ci i ngaihsut ciangin ah, ei pen tun mikang, mivom, a san a puang laka missionary dingte hi hang e, halleluiah. Tua lungtang ngiat i puak kei a le i pawlpi zong pen khat le nih hanciamna tawh cikmah khangto ngei lo ding. Tua hi ciangah, aw, kei marketplace ah Topa in hong zat ahih leh, ka zum kahna ah, ka sang kahna ah, ka nasepna, ka part time nasepna ah, kei pen ka nunzia ngiat pen Topa Jesu i lim le mel sun ding le ama i pianziate a sun ngiat dingah Pasian in hong sawl. Tua khit ciangin ka nunzia ngiat in Jesu thu a pulak ding, Jesu upna le Jesu gupkhiatna thu a pulak ding a Topa in hih munah hong koih hi i cih theih mateng pen i nasep la nuam kisa lo. I thugenpi pen i kawng khawng a natnat khawng kigengen kha lel maw, nasep ciang. Aina, nasep nupite vang lak pen, kei bang pen Pasian ei mi tampi tawh sem kha nai keng in ah, hih ei mi tampi tak a kiomna, mate, a diakdiak numeite tampi omna khawngah, break time khawng ciangah a kigen sunsun uh pen bang hiam cih leh, a la san nasep kawng na ta kei mate cih khawng mate. Tua le nangmah su lipstick na lei na hia cih khawng mate. Tua kha la ka nuhsin le hoih ei. I thugente pen bang a le tua missionary mindset hi lo maw. Pawlpi a khanto nadingin ah ci gamgam ni in ah, nang le kei i tavuan lianpi khat ah bang hiam cih leh, kei pen Pasian in ah ama thu pulak khia dinga hong koih, hong designated, hih munah hong puak, a tanu hi ngei cih i tel mateng pen i nasepna la nuam lo, pawlpi sung i kihelhel hang la nuam lo, humsel khawng i paipai hang zong hong nuam tuan lo ding. Tua khit ciang i nasepna mun ah bang a le khat kisam den lo, bang a hi tam a kisam ci-a lawhsapna pen i kam pana om den maw. Tua pen i lungsim ngaihsutna pen Pasian lamah ngat ding, Topa hih munah nong puakna a hang bang hiam ci-in ah tel thei in ah, thu ngen in ah, Pasian dong le hang pen Pasian in hih mun hih hun ah nang kong puakna pen mate, Esther kumpinu bangin ah kong puakna pen, nang pen hih munah Jesu nunzia a kilangsak ding, hih munah nang pen Jesu pianzia a kilangsak ding, nang hangin ah na gei-a nu, na gei-a pan Pasian a mu nading, ci-in ah Pasian hong na puakna na hi gige hi, halleluiah. Sunglam hoihna tawh kisai in ah, i sunglam a hoih khit ciangin ah mate, a pualam hoihna zong thupi ahi ve maw, aina. In ah, ei bel ka khan sungah pasal a piang ngei lo kai ta, pasalte world view peuhmah thei kei ngei maw, lai sungah ka sim cih lo nga. Pasalte i, ka gen khialh lam le lang maisak un la, ka laisim ngeina khat ah pasalte in pen numei hoih khawng pen thupi sang mahmah uh hi ci, ai tam zong gen dah ung a. In ah, nidang khat in ah hih Obama i kumpi sep lai in ah, nainganchai wunji numei khat om ahi ve, numei khat a om in ah, tua pen, a tua numeinu la hoih kiukiu, neu, a tha neu ngo in ah om sitset hoih mahmah. Tua pen amau conference a kah khawm hi in ah, a numeinu a tuahsuk le Obama kah le a kah to kituak a ciah Obama in a numeinu ahi ciah giugeu khat te. Media ten man na zaih sese a maw. Tua pen ken tua a lai ka sim khak tak ciah bang ci sese ung ciah Obama nangawn in numei hoih khat, kumpi ahihna a tei kha, theng lo liang in ah en kha veve hi ci. Kia din ah, tua bel man le man lo ken zong thei keng in ah, ahi zong ka gen nopna ah, numei i pasalte in pen, ei pen na hoih siusiau lel ding ci khawng bel amau deihna hi ve maw. In tua hoihna tawh kisai-in ah sunglam hoihna le pualam hoihna i gen tak ciangin ah, pualam hoihna tawh mel kihoihna demna mate, a khatna a ngah ngei khat nu i tunai-a laibu at khat, tua tengah i sin theih dingin ah kong gen nop khat om hi. Tua American football team ah mate, Pasian in ah a zat nidangin ah a nu le pa pen Philippines ah missionary honpi khat sem in ah, amah neu lai pen Philippines ah tawlpi khat om, a min pen Tim Tebow ci mate, a thei kha i om tam. Tua pa i zi pen Miss Universe 2017 a ngah hi ve, amah pen South Africa pan hi in ah, a min pen Tammy Leigh hi in ah. Tua nu in ah tunai in ah laibu khat at ahi ve, a laibu at pen a min bang hiam cih leh A Crown That Lasts. Mate, in tua nu in a thugenna ah 2017 in ah Miss Universe ka ngah hi ci. Kingai in ah kei zong ka hanciamna tawh ngah, ka melhoihna tawh ngah, ka pil ka siamna tawh ngah ci in ah, kei le kei piti mate, ka kipakta mahmah hi ci ve. In ah ahi zongin ah 2018 Miss Universe hong tun tak ciangin ah, ama i a crown pi pen mate, Miss Universe crown pi pen ama kum khat bek kep kuan ngai cia maw. A tua pen a ngah thang nu va piak kul ta e. A ngah thang nu ka piak ciangin ka lungsim sungah pen a nop lo khat om ci ve. Aw, kei pen ka title pen tun a give away ta mate, a pia khia ta, tun kei position pen tun hih nun a ngah hi ta mawk a, leitungin kei tua dan a hong mu lai tam, ka lawm ka gualten Miss Universe mah in ah hong satsan lai tam, ci bangin ah feeling tampi tak om hi ci. In ah hih nu pen amah piangthak mahmah in ah Pasian thu um khat ahi ve. Tua nu in ah a laigelhna sungah A Crown That Lasts a cihte mate, vantung i tun tak ciang ei thaman tek ngah ding ci ahi ve maw. Leitungah Pasian a ding i bulphuh le i sep khempeuh pen vantungah ei thaman ding ahi ve, i kham lukhu ding. Aman A Crown That Lasts a cihte a bei thei ngei lo mate, a vang a kiam ngei lo kham lukhu a cihna ahi ve maw. In ah tua atna sungah ama i Miss Universe hihna tawh kisai experience te tampi tak at khit ciangin ah Jesu a ding nuntakna ah ka kipiakkhiatna pen kei a ding ka kham lukhu a tawntung a mate kei a hi ding hi ci-in ah aman mipite tampi tak tha na na pia hi. In ah hih in ah bang eite a ding in ah bang hong kisinkhiasak thei hiam cih leh leitunga i nuntakna i melhoihnate mate hong bei hanhan ding ahi na. Pasian thugen siam khat mivomte khat in bang ci se hiam cih leh amah pen kum 70 bang pha ta ahih ciangin Pasian in zong zang mahmah maw. Bishop T.D. Jakes a ci, ken nidang a a hun zat na ngai peuhmah hi, amah pen ngal khuahang dan a thu gente gen lualuan a khuak pen tai ci taka tai. Kei bang a hun zat ka ngaih ciangin hih pa ten koi teng pan a bang laibu teng sim a hih zah ta bang hang a khuak tai ei tam ci. Thugen le pen nakpi taka Kha Siangtho in zangin luang kei in ah kei a thugen ngai zel. Amah ciamnuih zong gen thei in ah thu khat vei a genna bang ci hiam cih leh kei bel tun ka kum pen tam tektek ta, a taktak a pen kei pen pension hun ta hi in ah, Pasian in hong pension sak nai lo ciang Pasian na sem lai hi ing in ah, ahi zongin ah ka pumpi bel a phelphel a vantung a kahkah ta hi ci hi in ah, tel siam ning Topa'n thupha hong pia in ah, i hoihna khawng bel a phelphel a vantung a kah ta dan hi. Aman tua gen tak ciang mipi nuihza in ah a cihnopna, kei pen tun kum tam ta ka hih ciangin nidang za zong ka guh ka tang hat nawn lo, ka hatte zong kim nawn lo, ka hoihnate zong a bei, khatkhat ta vantungah hong kah sansan ta hi ci, ciamnuih le cih taka gen in ah. Hih a pualam hoihna le a pualam thupinate i thupisak luat tak ciangin ah i zuat ahi vangam lam i thupinna pen kimangngilh thei i nuntakna maw. In ah tua i tak ciangin ah i nuntakna ah tua lungsim ngiat pua mate, kei nuntakna in ah vantung gam lam a zuan nuntakna takpi hiam, ahih kei leh vantung gam tawh kilehbulh nuntakna kei a nungta ka hiam cih kisittel ding zong tuni-in ah a thakin a tha hong pia nuam ing. In ah tunai ka tentan kah khat ah, ka sin thak khat ah, bangzah ta in ah US kumpite in ah mate, tu zawh kum bangzah ciangin ah hih khua ah, hih myuh sungah mate, thong bangzah kisam ding hiam cih pen, sang a kah naupang tan thumte ci maw, third grade te ci. Tuate i awng sayin le success of study a itna tungtawn pan un ah predict pia thei hi ci mawk ahi ve. Leitung i system in ah hih nu hih pa khat pen awngmin ding hi cih pen predict research tungtawn panin ah cuten hawkeng thoh thei ahih leh ei i nuntakna ah le kei i nuntakna, nang i nuntakna ah mate, ei le ei hawkeng i kithoh thei ding hia? Kei nu kei pa pen vantung gam tung ding nu hi ngei i ci ngam hiam? Tua pen leitung a dingah a thupi a bulpi pen hi pai ve maw. I tavuan lian pen Jesu thei ding, Jesu nungzui ding, Jesu deihna bangah nungta ding. I pasalte mangngilh pang ni mate. Tua pen Pasian deihna pi hi. 2018 kum in ah leitung gambup a numei thongkia tam penpen lakah Oklahoma numeite pen top one hi ci ahi ve. 2018. Numei thong tampi tak om ahi ve maw leitung bup ah. Tua lakah Oklahoma numeite ci sese. Numeite pen maw, sia leng nakpi sia nuam leng siat theih nading tam lua. A kisia thei lua. Pasal sang zong thong khawng a kitung mun zaw thei nuntakna ahi ve maw. In ah numei teng khat numei lakah 281 pen thong ah kia thong tung hi ci mawk ahi ve maw. Tua ahih tak ciangah ei numeite in ah i nuntakna sungah mate, pasalte khawng bek thong kia thei i sak leh ei zong pen i nuntakna khawng sia, i lungsim khawng nakpi tak sia bang lak leh pen hih siatna a kikepna mate, a khumcipna sungah a kitung thei lua hi cihte kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah highway ci-in ah, ei Tulsa hi ta leh mate, mun tuamtuam ah ci ni. Highway ci-in ah, hih mun dang state dangte freeway khawng zong ci uh mate. Mun tuamtuam ah kilam ahi ve maw. Hih Tulsa mun pawlkhat ah highway te bang pen bang hangin ah lam uh hiam cih leh, nidangin ah minority ci-in mivomte deuhdeuh khawng maw, le hih mun dang pan ah refugee te a omna uh, amau i tenna a ziatkuat pen amau mikangten tua veng kim khawng kilehleh nuam lo uh ahih ciang maw, mawtaw tawh pai leh tua kim khawng tawntawn nuam lo uh ahih ciang a, tua teng a phiat nadingin ah highway tua munte kilam hi ci ahi ve. In ah hih numei le pasal kideidanna, mizawng mihau kideidanna pen a pualam ah i sih dong zong om ding, i tate khang ah zong om ding, i tute khang ah zong om ding mate. Ahi zongin tua dan a society a sia neunau kawmkal sungah eite in ah bangci bangin ah a khami numei hi thei ding. I sung lam panin ah a hoihna phulkhia, nuntakna guntui a luangkhia numei hi thei ding cih pen tuni in ah ei le ei mate i lungsim tawng pan kingaihsun khian, kei koici deuh leng kei sung pan nuntakna tui a luangkhia tam cih mate, tua ei le ei kidot ding deih hang. Tua khit ciangin ah hih ei i tenna Oklahoma sung bang ahih leh naupang pen, naupang za ah 25 pen under poverty a om hi ci ahi ve maw. Amau poverty pen a tehna, mizawng hi ci a tehna khat om in ah, tua a tehna nuai ah, nasa ngai ah khainawng naupangte pen, ei naupangte khawng zong na pa thei maimai thei ve maw, tuate lakah. In ah bang hang hih teng gen neunau ka hiam cih leh, Pasian in ah ei numeite i innkuan sungah i tavuan lian mahmah hi ve maw. Zingsang khat i thawh hak bek ahih kei leh, zingsang khat na nuak pak pen na innkuanpihte in ah breakfast ngawl mawk ahi ve maw. A man teng noi. Numei pen he vang lak le an khawng huan lo ziau in ah mate, pasalte khawng so kheng khang ang tung in ah ci. Ei numei pen ana i piah theihna tuamtuam ahi ve maw, i siam kibang lo ci ni in ah. Kei bang pen kam tawm lai, hong kihehsak le bang dawng khol lo, ni thum thum pen pau lo om thei kei, kei zong lamdang kisa in. Ni thum bang pau kei leng U Thangpi bang pen om thei lo. Kipei bangbang kei in suak kilele kei. A tua pen ka hehna pen a bang maw ci leng neu lo cik kha le maw, i heh theihna khawng ci ni in ah, i khasiat theihna khawng. In numei pen ei a tak a kivom tiutiau tak hi mate. In ah tuni ni teng kong din ciangin ah no teng sang kilawm zaw pen ing, hoih pen ing cihna hi zaw lo in ah mate. Kha khat sung tavuan nong piak uh mate, kei zong deih phatak a ka lutang na liang a ka na kigin teng, tua teng sukhia hi ni in ah. In Topan hih sung dinmun ah kei bangci bangin hong zang nuam hiam mate. Topan Hih pawlpi dinmun ah kei pen a kiu khat pan tuni a hun zang nong cial uh cia ken kong nial ngam lohna pen bang hiam cih leh a kizat theihna pen uh hin cia cia nong cial uh hi ci lel a sang lel kha. Halleluiah. Tua hi kei leh kei a no dan a lam a te mun khempeuh lam kihel zo peuhmah lo maw tu laitak in ah. Tua hi ciang ka kizat theihna pen ahi tam ho ci-in ah, tuni in ah nakpi tak a hong kisan kei hi ngei maw. In tua hi a leh, den in a i gen tampite lakah tu-in ah Paul uh i kei Peter i hilhna tawmcik khat en kik ni maw. In ah hih i et tak ciang a pualam kipuahna hoihna thupi lo hi cihna hi masa lo in ah a pualam sangin ah a sunglam kipuahphatna thupi sak zaw un a cihna hi. Halleluiah. Kipuah lo ding, kisil lo ding, kithawi lo ding, mate, suaikhi suaitau bulh lo ding cihte hi masa lo in ah i kikhop nong lut uh tak ciangin ah na muh masak uh leh na lungsim hong la penpen bang hiam mate. Tua pen i lungsim i tutna mun hi. Tua munah i lungsim pen Pasian deihna tawh kituak kei a sauveipi a tut a leh Pasian tawh kalsuanna i kal kipelh pahpah hi ve. Greek te zong, Roma te zong amau numei hoih khat hi, thupi khat hi a cih tak ciang uh a, hih video kha mu dih ve hang maw, ei bel khual va pai ngei sam lo i, suai hi suai tau hong bulh nen nan kei uh ne maw. Tua khit ciangah a sam pen nasia taka phek ahih kei leh nasia taka sam bawl in ah a te a nono khawng koih kei in ah a kikhop uh ciangah ci-in ah, a kikhop uh ciangah min pen pulpit tung a bang kigen, Pasian thu kigen cih seivuan sa nawn lo. Hua gala samte leklek khat, puante leklek khat pen mipi in na na seivuan sa lua hi ci hi maw. Tua hangah Paul in ah numeite tua na lukhu un a cih khawng mate. Tu hun ciang UPC te khawng, RC te khawng a zat ci ni in ah amau line te ka pai ci ni tua. In tuate khawng pen ei puatham kipuahna, hoihnop luatna khat pen mi khat a ding thanemna i piangsak a leh ei pen missionary hoih lo hi pah mate. Ahi zongin ah ei kithawi theihna le ei kipuah theihna khat in ah mi khat i nuntakna a diakdiak i pasal pen Pasian tawh a kinai zawk nadingin ah a puak ahih leh nang pen successful missionary hi pah maw, na inn a dingin ah. In ah hih Peter i atna tungtawn panin ah ei i hoihna pen hoih lialua ci leng kei bang hoih a minthang ngei het lo in ah hoih khawng thupisak ding ci leng kei bang bel, a mat piang na sei in ah a nung lam khawngah tung ding kai maw. Ahi zongin ah tuhun ciangin ah a thupi mahmah khat ah ei i mel puakzia, ei i vun khala khawng ahi zongin ah ei i sam i deihdan ahi zongin ah i kipuahdan ahi zongin ah i deihdan a tuamtuam om ci ni. Tuate zong thupi mah in ah ahi zongin ah Pasian in ah tua dan ah i kithawi tak ciangin ah example kong piang nop khat om hi maw. In tuma kum li kum nga lai in ah mate nupa kikal a buai khat om ci ni, a buai ci ziang, a buai om in ah ka huh kiukiu zong om in ah. Tua le a zi pen ama kithawi sitset den e maw, hoih sitset den in ah zong kipuah siam zong, a kipuah dan khawng gin mahmah ci ni, hoih, hoih ci ziam. Tua pen ken zong a dong hi lo in ah khatvei ka huhna, ka huh le bang ci hiam ci leh kei dan ah ka kithawina pen ka pasal in ah nungak dangte en en ahih ciang a kei dan ah kithawi hi ci. In ah i kithawi tak ciangin ah i pasal i approval ngah nadingin ah a kithawi hi lo ding hi hang ci e. Halleluiah. In ah tua celebrity te i mi minthang menta menta mite nupa divorce pen a kikhen uh pen bang hang nakpi tak piang hiam ci leh a kiten lai-ah a zi pen slim gawng mahmah, hoih mahmah hi dihdeih. Ta khat le nih a neih khit tak ciang a zi pen thau in ah mate a weight khawng tet kei in ah tua khit ciang a nidang zah hoih nawn lo in ah a pasal in ah sexy sa nawn lo ahih ciang a a zi taisan ahi lel ve maw. Hih a pualam Jesu Khazih a thei lote i nuntakna numei hoihna pen amau limit khat tawh, a kantak khat tawh mah koih sitset uh ahi ve maw. In pasalte in zong i zi pen nidang i tenpih tung zah zong hoih nawn khol lo thei. I tenpih lai sang zong hoih zaw thei, tua pen no mat piak dandan ci ni in ah. Ahi hang numei in ah a kithawi ciangin ah a pasal i approval ngah nadingin ah a kithawi hi lo ding hi ci mate. Tua pen i ciapteh ding, tua nakpi takin ah deih ing ei. Tua khit ciangin ah i sunglam panin ah hoihna a phulkhiat theih nadingin ah a hoih a phulkhiate lak panin khat ahi pasal tungah pasal zahtakna. Dena i gen a, mi tampi pasal na zahtak zo kei zong nang pasal pen nang zahtak ding, kei pasal pen ken zahtak ding. Kei pasal tungah ken tisa nei ding, nang pasal tungah nang tisa nei ding. Halleluiah ci ni. Bang hang tua ci ka hiam cih leh, ei mite tulsa sungah nupa vaibuai kitam ta lua maw. Nupa vaibuai kitam ta lua in ah, i buaipih a i huhhuh khawng zong om maw. In ka ngaihsut tak ciangin ah vai tampi tak amte lakah hih innkuan sung thu vai a lem lo tak ciangin ah i tate nitna, i society mahmah mate nitna, tua khit ciang i pawlpi minsia, i kihelna peuh ah mate minpha om lo in ah mindaina na zui thei ahih manin ah tisa neih ding zong nakpi takin ah tha kipia nuam hi hang ci maw i pasalte tungah. Pasalte thu mang ding, ukna nuai a om ding cih ciangin ah nang i deihna gen thei lo cih bang hi lo hi ci maw, Peter i hilhna ah. Nang i pianzia ding pen gentle and quiet spirit ci maw. A dai hithiat, a tawlnga thei hithiat kha nei ding cihna hi. In ah i kha dan pen kibang lo mate, ei pen i kha dan kibang lo i cih teh khatkhatte pen a kha pen hi tetu e maw. Khatkhatte ciang a kha pen dai hiat, huat a ge kuakua in bang a sem zong phawk lo cih leh. Tuate a genna na hi na hi masa lo in ah, na pasal tungah na kiangngakna le pasal i ukna nuai-ah na om tak ciangin ah, 文韜文武 ci a mate, van kipia ngaihsun lo ding. Aw, ka pasal hi mawk a mate, gina ta kei leh ka it ding hi mawk a, ka zahtak ding hi mawk a, ci a tua kiniamkhiatna lungsim nei a mate, Pasian na kicontrol sakna ci maw. Tua pen gentle and quiet spirit hi ci ahi ve. Tua pen Paul i lai a atna sungah tua bang nuntakna i neih theih nading pen tua pen Kha Siangtho gah hi ci ahi ve maw, ei le ei in kinei thei lo maw. I pasal in nik thak khat hong leisak ni pen kimaitai kha mah ding ve maw. Tua sungah na kiniamkhiat pak pen kiniamkhiatna man hi lo. Bang hang cih leh a puatham pana na lungkimna khat tawh na kiniamkhiatna. Ahi zongin ah na pasal in ah na heh mahmah ding leh nang i zia le tong khat tawh kituak lo mate, na view khat uh a kibang lo, gentehna inn le lo lei ding khawng kithutuak lo ci pong ni maw. Nei le lam lei ding khawng kithutuak lo, ahih kei leh zingvai nitakvai khat kithutuak lo. Tua dan in ah na lungkim loh hun sung nangawn in ah ama tungah na kingak ngamna, ama makaihna sungah na zuihzawhna, a phun kawmkawm sa khawng a zui hi lo ding hi cihna hi maw, Peter genna sungah. Kiniamkhiat in a zui ding hi ci. Hih pen a den in a za za zong pen baih lo hi maw, ahi zongin ah ei numeite in hi leh tua Kha Siangtho kimakaihsak lehang Kha Siangtho a ding a haksa lua ahi a ding om lo maw. Tua khit ciangin ah ken tuni a ka gen nopna hih a puatham a sunglam hoihna tawh a hoihna a bulphuh numeite hih theih nadingin ah Peter i genna a bulpi hih sungah mate, i pasal tungah kingakna pen a thupi pen a gen ahih ciangin ken tua pen bang bulphuh ing in ah, pasal cih bangbang mang a cih tak ciang, ukna mang a cih tak ciang, a cih bangbang mang cihna hi na hi masa lo in ah, pasal in ah a zi pen sila bawl, ahih kei leh simmawh bawl cihna hi lo hi ci. Tua pen Peter in ah limtakin ah hong na gen in ah, etteh dingin hong piak ahi Sarah, mate, Sarah nuntakna hong na pia hi. In khat veivei inn le lo na khawng tampi tak i sep tak ciangin ah, kei no sila maw, mate, kei no innkuan sung sila maw, kei bekbekin sem, kei bekbekin ah taisi teng sem, kei bekbekin ah an huan ahi zong. Numeite i tavuan a tam luat tak ciang kei bekbek cih khat i lungsim sung khat ah om thei hi ei. In ah tua hun tak ciangin ah ei lungsim tawng khat ah bang dan khansa chet khawng kinei thei hiam cih leh, hih sila lungsim a lulu ah i nuntakna sung lut thei ve. Gentehna, nang kei sila hong sa maw, kei bekbekin ah mate hih teng ka hi, i hih khop ding hi, ahi zong ei pen team hi hang, ahi zong mate i pasal kibang lo i tak ciangah ei i zol dan a tuam tek ci ni in ah, Ina, ahi zong Lai Siangtho numei bekbek ina an huan ding, ahi zong numei bekbek ina inn na sem ding, ahi zong numei bekbek in tate kisapna khempeuh sem ding ci pen Lai Siangtho sung mun khat ah zong om lo hi, halleluiah. Papi-ta gen ci vo. In, bang hang ina tuni tua khong gen gamgam dep ka hiam cih leh, ei mite lakah mate, pasal kizen sapsap khong tawm mawk hi ei. In ko ka pa bang hi leh midangte innkuan sung peuhmah kei bang gen ngam keng hi la. Ka pa bang hi leh a an nekna kuang khong ama sawp ding khong ngaihsun ngei khol lo maw. An min thu ne ding ina tak i cia a kuang nusia lel ding a sep ding teng sem ding ci la. Tua ka pen ka pa zia le tong. Tua pen ko innkuan a ding a lem lel ci ni. Ina, a innkuan pawlkhat khat a pen, a diakdiak hi ei US system a pen, mate, numei zong vaikuan, pasal zong vaikuan, vaikuan gim tuak kei ina, inn bang kitun tuak lian kei ina e maw. Tung phet van teng lo na, an huan khong kipei chauchau kei cia. Khat vaikhawm, i vaipuak pen mate, kihu diamdiam leng, i zite zong kham zaw deuh ahi ve. I zite kham hi lo na khong khat veivei pasalte i mawhsaksak leh, en inn nasep khong huh ngei lo i siang a. I zite ve khan in lut pahpah e maw. Ina, hong tun uh ciang a no zong mate, inn khong na na phiatsak ding, vacuum khong na na suaipih ding mate. Ai kei leh na zi in na tate a sin leh nang an buk ah bangteng i meh tui so ta maw ai zong mate. I kuang sawp ding om maw, na le en ding e, halleluiah. Ko innkuan tawh zong teh pahpah ding e maw. In, tua bang ina, teamwork ina sem ina, mate, nakpi tak i hi teh, i kha minna cih khong pen maw, gamlapi uh a mual dawn pek a om hi lo hi, i sung khat a om sa khat hi na, tua pen, na na release ziau ding e maw, na khahkhia ziau ding ahi ve. Pate sungah kha minna le nute sungah kha minna cih khong pen, ua, I hope i cihte mate, tua thungetna pen ka cihna hi maw. Tua I hope thungetna khong a pai ciang bek a kha minna kingai lo maw. ORU te Prayer Mountain khong ai kei leh Prayer Tower khong i kah ciang bek a tua kha minna ang po hi lo ai ve maw. Ong piang khia hi lo. I zite a lungduai zaw deuh ding i deih leh, en zong i zite kitangsap leh, i zite zawh lohna mun ah mate, pasalte in panpih ding. Tua mah tawh kibang ina, i pasalte khong kha mi sa lo a lungtang khong tom bakbak pian mate, Jesu Khazih lim le mel sun lo i sak pian leh, amah bang ci ai tam, cina kha leh, a si khang luai tam, a si khum kah luai tam, a si khum kiam luai tam, a kei leh gim lua tawl luai tam tuni nasepna ah ci thei ding hi hang ci. Kha minna i cih pen khat le khat kihuh, zong kihuh thei hi hang ei maw. Ya, tua zong tuni na, nakpi takin a gen nuam hi. In tua hi leh, ei hi Christian nuntakna bangteng i vaipuak pawlpi na mate semkhia thei ding, numeite semkhia thei ding hiam cih leh, a masan dena ka gen ina, pasal tungah citak ding maw. Mi tampi takin a, amau view tek tawh i nuntakna pen hong tongtat dih uh ai maw, ai zong ina, nang le kei ni hi leh, Jesu Khazih i neihna le i zahtakna hang ina, i pasal tungah citak ding. A nihna ah, hamsa ta leh maw, hamsa ta leh, i pasal in makaihna nuai-ah kiniamkhiat taka om ding. I pasalte i ong approve lohna i sep khat pen a om in lo ai ve maw. No na sin kha ngei uh tam. In, a thumna ah, i tate ding limpha hi ding mate. A lina ah, i sepna khat peuh ah citak kuhkal ding, i thuman zawh nading hanciam ding maw. Tua khit ciang ina, dena i cih dan ina, mi tawh i kituntuahte i zong ina, khat peuh tawh i kidinhote i zong ina, zuauhthu genna, mi gensiatna i cihte, mi sutuahna i cihte, peuhmah mate, numeite na pawlpi sungah i zat lo ding. Tua ciang ina, ngimna tawh i nuntak det nading mate. Ngimna i cih pen i teek ciangah ngimna bei hi lo hi ei maw. I teek kawmkawm, i nuntakna ama a state tawh kizui ah Pasian ina, tavuan hong piak om in tua tawh kisai mah ngimna tawh i nuntak ding. Lametna tawh i kalsuan ding maw. Lametna le upna tawh i kalsuan ding. Tua khit ciang ina thupi ka sak ka ciapteh khat ah, i theih lote pen sin sawm ngiat ding. Halleluiah. Tua ciang a siamsate dong ding. Tua a siamsate i dot theih nading kiniamkhiatna kisam maw. Khat veve en la thei lo, a theisate la dong nuam lo. Tua mun peuhmah khantohna om lo mate. Tua hi tak ciang ina, i theih loh thute le theisate dong ding. Mi innkuan sung pen ei innkuan sung tawh kibang lo ahih ciangin va sai kawikawi se lo ding. Maw, tua numeite in ah i zatkhiat theih pah ding. Tua ciang awnem zat kisin ding maw. Numei khat le khat pen kikap gekgek leng zong numeite i pa lam hi kha ding maw, siam mahmah le lo cin e. Ina, tua dan zang lo ding ina, i gen nop khat amah le zong mate, aw nem tak tawh khat le khat i kiho thei ding tua pen. I siam kei le zong i kisin ding tua pen. Ethics khat hi na, nasepna khawng zong puak phakphak khawng ang ci ta bawl pen. Sauvei kingai pha lo ei maw, kei khawng sauvei kitu nuam pha lo. Ina, tua aw nem i zat thei ding. Tua ciang ina, ei sinkhiat thei ding khat a, pilvang tak le navak tak a i nuntak ding mate. Ina, i etteh thei ding hi tangah numingte khawng amau hun tampi tak a na phiattan khin uh cin hi maw, a kantan khin uh hi na. Tua khit ciang i etteh theite etteh ding ci bai ding mate. I pawlpi sungah i etteh thei ding nih le thum zong om ding. Amau bangci banga na sem a, amau bangci banga pau a, amau bangci banga hiam, amau bangci banga khensatna nei a cih nengte kipan mate. Pasian thu le la i cih hangin ah, a leitungah zong benta nei kei leng ei zong a IGP mai ciang maw, i pastor ten zong la a suk a to ang saisai zo lo ding uh ai ciang. Tua ai ciang a, etteh mi i neih ngiat ding. I nu etteh ding maw, i pa etteh ding maw, kei le i sanggamte, i zahtak khat, i pawlpi sung i siate, i zahtak khat etteh ding. Etteh pen i neih ding. Ei le i kisit ding a, tuni kei etteh kua i tam ci. Thei kei mai, kei ve etteh nei kei mai ve i ci le bel i paipaina pen khangtohna tam lo ding cihna maw. Tua khit ciangin ah, kei sang kizen zaw zong tampi tak om hangin ah, innsung i vai i zawh ngiat ding maw, innsung vai zo i cihte, i pasal tawh kisai zongin, i tate tawh kisai zong mate, i nung i ma tawh kisai zongin, innsung vai i cihte tampi tak om in ah, tuate priority a i neih ding maw, Pasian zom ah. Tua ciangin ah, a kitangsam penpen i pelh lo thei lo khat ahi, Kha Siangtho kim a kaihsak den ding mate, ci le sa tawh i kalsuan leh sihna manna bek ah hong tun ahih manin ah, Kawlten a deih mahmah khat ahi, lucky draw bang ci uh ai maw. Kansan me ci uh ai ve. Nuntakna pen kansan me hi lo hi ei. Kan kawng lo ci bang hi lo hi ei mate. Amah luck nei uh ai cia ci bang hi lo hi maw. Hih pawlpi puat pen i luck om ai cia ngai pawlpi nei ci bang hi lo hi maw. Ina, Pasian i deihna sungah lungta i cih tak ciangin ah, amau tua Mangte i a define khat, a definition ahi khat, ka deih khat a, luck i cih pen laboring under correct knowledge ci ai maw. Theihna man neih nuai na, neihna sungah hanciam taka nuntakna pen tua in ah kan thuhoih hong piangsak thei hi cihna maw. Tua khit ciangin ah ka tawm nading ah kong thapiak nop khat ah, tua teng i gen neuneu tak ciangin ah, kua hoih zaw hang e, kua siam zaw hang e, ahih kei leh Peter gen bangin i vekpi in ah a kicing khin hi hang e, ahih kei leh a kisam lai hi hang e cihna hi zaw lo in ah, hih bangin ah thuhoih le nuntak hoih, i nuntakna pan a phulkhiat theih nadingin ah i mangngilh loh ding khat ah, kha sung nuntakna, nuntakna Jesu tawh kalsuankhiatna i cih pen process mate, a kipaipai, i pianthak a kipanin ah i sih dong vantung i tun dong pen tua kha i sihna a kipai ahih tak ciang holiday du ci bang om thei lo mate. Tua khualzinna sungah khawl hun nei lo a, spiritual maturity mate, kha sungah zungthuk khak zawkna, Jesu tawh kibat zawkna cihte ah ka khangto hiam, nungkum sang tukum ka khangto hiam ci a ei le kitawi kha a mate, kiteh kaka i pai toto a le pen Paul i gen ahi Christ-like character mate, Khazih tawh kibatna nunzia pen ei sungah dam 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 dam, i Sia Mung Pau le dadam dadam hong pai ding hi ci maw. Dam dam, kha nuntakna ci pen dam dam hong pai ding maw. Kah ve ban tawh kici a nuai tuak ci dan hi lo mate. Dam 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 in ah i build up to, mi muh lohna kikal, mi muh loh kal a khitui luang a i thungetna, mi muh loh kal a khukdin a Pasian tungah i kikona mate, mi muh loh kikal a i pasal a ding i thungetna, i tate ding i thungetna tampi tak huam in cin. Tuate khempeuh pen nisim in ah Jesu tawh kibat nading a kha lamah i kalsuan thakna hi ding hi ci. Ken tuni in ah hong gen to neunau nuam ing in ah maw, in ah a kizang thei sun ham leh Topa'n thupha hong piaksak hen la maw. In, i tan ciat a ding in ah Topa'n ah thathak le nuntakna thak a pian nading in hong zatsak ta hen. Amen.